Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ. Report ɛmɛ bɛ la breaking report, banɛ kulɛ wee kä lɛr tin kɔ̱kiɛn ɛmɛ ɛ report mi jadid. Ɛnɔ, kɛ sad news. Ca lat ɣöö nɛnɛ la ram mi ci kɔn a kuäär dhɔran kä Panyijiar, wa ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ. Former Panyijiar County Commissioner, wut cɔal kɛ William Gatgiek Mabor. William Gatgiek Mabor ca report lat ni ɣöö ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn rɛy wi̱c kä Nairobi kä Kenya. Ɛn jɔw mɛ bëë kä family members. Kɛn ci lat ni ɣöö ci kuäär ɛ ci kɔr wi̱c kä Panyijiar County, ci yiëëdɛ ɛnɔ cɛ lɔ̱ŋ. Former Panyijiar County Commissioner cɔalɛ Colonel William Gatgiek Mabor. Ci yiëëdɛ jiɛɛn rɛy wec kä Nairobi, kɛ report mi ca lat, of course, ɛ just luaac. Ɛn ci mi gɔaa bɛ cɛ lɔ̱ŋ. So dee wee kä yɛn ɣöö ɛn ɛmɛ ɛ report kɛ kui̱ ram dan ci yiëëdɛ ci jiɛɛn rɛy wi̱c kä Nairobi. Bia te mal.